Diyor ki Allah-u Teala buyuruyor ki gökleri ve yeri yaratan, gökten suyu indirip, gökten suyu indiriyor mu Allah-u Teala? Bu yağmur yağması bile bir nimet bizim için. Gökten suyu indirip onunla rızık olarak size her türlü meyve çıkaran. Yağmur yağmazsa kuraklık oluyor. Meyve sebzeler yetişmiyor. Allah-u Teala'nın yağmur yağdırması bir nimet. O yağan yağmurla topraktan çıkan o ağaçtaki meyveler, sebzeler, bunlar da bir nimet. İzniyle denizde yüzüp gitmeleri için gemileri